Island. Mutyani baana tababere mwisuko kwabita ombe bazogomera akasana ni mukutya ono n'omwembihole gwebeta omubede ayembe ebyamakulu nikwiwe noyega ndi mutonyongoli musaizi oderega bwombona ovuluga n'ovulugo tinani akwogera aye bwoyikaala obulire omubede byenkuba olala mu mutima oti mubusoga ndi genero lwakaba ndakwana omusiga kanfunemu olwendo kipasa mukonkona. Nabayire mu Nevada ndoga kasala we yantumya yankoba nti omubede nsiima byokola mbaire nkwenzoide wane ebyafayo tubyogere onkobere twaida tutya okufuuka abasoga waliwo omusaada mulala eyaida taluga eyafuluma mu bunulo paka eno mu busoga amaina yali ayetebwa mukama namutukula eyali omuweesa omuyizi kalima n'emere eyatuka ni mukazi we nabudo yabudama mu busoga kumbali kwa nalubaalo ba Victoria baaliwo bazaalagana obwana bwawera n'okwava n'abalangira bakulembera busoga mu myaka gy'einuma mu busoga tiwali byanono tiwali wakyamazinga waire ikonero mu busoga buli mulangira yali atyama yafuga kutyama mu isaza lyomeni wafuga paka mu gyasatu n'omwenda abasoga baisania balonda wakozeeko eryazinge ku busoga yafuukira irala taife yasookera irala okutyama kuna mulondo yaivalamula obusoga ebiseera nikwebyo wano waliwo emizindula ntaka ogubinjo gwali gufefeeta agaibi mu busoga kyali kikulibwa na taife gabula owokubiri yatuyamba kuyakendeeza agaibi mu busoga ebiseera byene byene ebyo badada baluga obulwaire bwa kawumpuli nga bulumbi abasoga awondi we basolokezanga obukira bw'embube kebatwala kwigoloza eri omuzungu abawonie obusoga yaife n'obusoga gyobona twaida tutya ife bwene bwene ebyafaayo bya busoga byaida bitya byetwava ebyaliyo paka ku bino byobona twaida tutya ife bwene bwene ebyafaayo bya busoga byaida bitya muyeku twaida tutya okufuuka abasoga twaida tutya ife bwene bwene ebyafaayo bya busoga byaida bitya mutityama ntende nkukobera ebyabita twaida tutya ife bwene bwene ebyafaayo bya busoga byaida bitya ekindesa omukugulisa kide nkola ntolonto kabituba batuze mwayega leta ife wakoze kero lwasereba mu myaka yanuganuga mu baliho asanira ofuga tiwali kulonza yasikisa mutabani wa Yosiya nadyopega bulowo okubiri yatyama mu ntebe ononi nti yatembeeta na myaka gyawera ebibiina bire ebyobufuzi byalumba Uganda olata ife yagemebwa era hoyimani gye yasibibwa owekitiibwa wako muloki yagityamaku yena yalamula bwakabanga mpawo wekaka ebibiina ebyobufuzi byamutoola mu ntebe twabaawo twaluka nga busoga ezirafuga paka mujekaaga wundeitaanu gabula bwe yalyeiriza ate awo yali afuuse vice president wa kuno yalamula obusoga era yatutaasa ku gaibi ebiseera niko ebyo abayindi bwe batuzingaku kebakozesa obukudukudu bendonagula obusoga kebakugula kwefufuyo bamalyeta eitaka lyo bali batunaze empaka lata ife bwe yaduna yali andagaano oni twaduka busoga yatebenkera paka akawenke n'obote byesikirano bwe yabitoolawo gaizi bakaguta duuzi mu 93 tiwali kulonza muloki yaira mu ntebe ononi yalamula emyaka gyawera olumbe lwamulya wano busoga twaidula enaku embeera yatabuka mu busoga ebintu byagaga natuuka n'okuduuba nti enkuni eri mutaabu ke buli mulangira bulula nti ninzasanira nkobye ebyatabuka n'abandi embooko twafuna aye nga bwe bakoba nti dunda katonda atemya twali tuli awo nalyombe twamulingaku nakati ali wafuga gabulowo kunafunfuwa abaana tuli kutandagiza olulimi olusoga iwe funfuwa obusoga yaife n'obusoga gyobona twaida tutya ife bwene bwene ebyafayo bya busoga byaida bitya byetwava ebyaliyo paka ku bino byobona twaida tutya ife bwene bwene ebyafayo bya busoga byaida bitya kuyeku twaida tutya okufuuka abasoga twaida tutya ife bwene bwene ebyafayo bya busoga byaida bitya kutityama ntende nkukobera ebyabita twaida tutya ife bwene bwene ebyafayo bya busoga byaida bitya owulirise ofune nikyoyega twaida tutya ife bwene bwene ebyafayo bya busoga byaida bitya twali kwabakombe wano mu busoga gyobona twaida tutya ife bwene bwene ebyafayo bya busoga byaida bitya ketutana n'empiyere mu Australia twaida tutya ife bwene bwene ebyafayo bya busoga byaida bitya twali kenife abakire Uganda makolero twaida tutya ife bwene bwene ebyafayo bya busoga byaida bitya ketulima pambo ye mwaninikawo twaida tutya ife bwene bwene ebyafayo bya busoga byaida bitya ensozi n'emiga amakula. Mafuna ga Busoga. Twaida tutya ife bwene bwene, ebyafayo bya Busoga byaida bitya? Bafunangamu esente edajja mu mbuga. Twaida tutya ife bwene bwene, ebyafayo bya Busoga byaida bitya? Kazibule ngoloire Bulanga. Twaida tutya ife bwene bwene, ebyafayo bya Busoga byaida bitya? Era twawayamu ongero numirwa Olusoga. Twaida tutya ife bwene bwene, ebyafayo bya Busoga byaida bitya? Twaida tutya ife bwene bwene, ebyafayo bya Busoga byaida bitya? Twaida tutya ife bwene bwene, ebyafayo bya Busoga byaida bitya? Twaida tutya ife bwene bwene, ebyafayo bya Busoga byaida bitya?